الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه، فإن قلت، jikalau engkau bertanya dan ingin minta penjelasan tentang masalah, yaitu الضروري من القسم الأول التألم بفوات المحتاج إليه دون الغضب. Yang nyata dan yang jelas dari bagian yang pertama, yaitu masalah kita memerlukan sesuatu seperti rumah, kita memerlukan sesuatu seperti makan, kita memerlukan sesuatu seperti minum. Itu semalam bagian yang pertama dari beberapa bagian kehidupan manusia. Nah, apabila bagian yang memang diperluakan, minuman, makanan, rumah, baju, nah, itu biasanya التألم بفوات المحتاج إليه. Nang timbul di dalam hati itu biasanya sedih bila kehilangan sesuatu yang kita perluakan itu. دون الغضب, kada pasti marah. Jadi hilang misalnya nasi, nah, handak kita makan nih, paling sedih. Atau kada beisi nasi nang kita perluakan makan nih, paling sedih. Belum tentu marah. Nah, ini pertanyaannya. Contoh, فمن له شاة. Misalnya seseorang memiliki seikung kambing, masalan ayam kah misalnya. Tapi kambingnya tadi وهي قوته. Ini jadi keperluan inya. Jadi diparahnya susu kambing tadi sagan diminum. Ini qutnya, kaparluan inya hari-hari. فماتت. Imbah itu, si kambing nang diparahnya susunya sagan minum, mati bakajut. لا يغضب. Ini orang memang kada langsung marah. Faktanya kaya itu. على أحد, kepada siapapun. Basiapa nang disangiti? Kambingnya matinya habis umur. Tapi وإن كان يحصل فيه كراهة. Sekalipun kematian kambing tadi ada di dalam dirinya كراهة, sakit hati. Kada nyaman, kada senang. Jadi hasilnya dari contoh ini, وليس من ضرورة كل كراهة غضب. Berarti apabila Tiap-tiap nang kita kada katuju belum tentu marah. Bisa aja sesuatu nang kita kada senang itu hanya melahirakan sakit hati. Nah, iya kah? Iya kah? Contoh lagi, فإن الإنسان يتألم بالفصد والحجامة. Seseorang manusia itu hanya menyandang sakit kutika disungu. Disungu, disungu tu disayat apa? Kepala lah, ya Allah. Sakit. Nah. ولا يغضب على الفصاد والحجام. Tapi inya kadada beisi marah kepada nang maapa, menyungu. Nah, jadi ujar nang betakun ini, wahai Imam Al-Ghazali, ujar pian kan bahwa bila kita tuh menerima sesuatu nang kada senang, biasanya itu marah. Jadi ada nang kada, Imam Ghazali ai, ujar sidin, itu nang kada biasa. Ini nang kubahas ini, ujar Imam Ghazali, bila kaparluan ikam dimatii urang, ada urangnya lah, dihilangakan urang, ada urangnya lah, manusia nih. Biasanya dah pasti marah. Nah, kalau mati seronganan, bungul ikam menyangit, jar sidin. Jur jua ka mana menyangit. Maksud Imam Ghazali, apabila marah, nah itu nang dibahas sidin. Memang kada semua kejadian bala itu menyebabakan marah, kada. Cuma bila handak marah diobati, ujar sidin. Dan kebiasaannya manusia secara umum apabila kehilangan sesuatu selain sakit hati, marah-marah. Selain dari sakit hati nih, marah-marah. Nah. Lebih jelas lagi, jar nang betakun, ya lah. Jadi pertanyaan ini sebenarnya jadi ilmu jua lawan kita, artinya jadi jawaban, ya lah. Kan tadi famatat, itu kalau kalimatnya kambing tadi mati. Nah, kalimatnya mati. Artinya kadada urang nang mamatii. Jadi kada mau sangit, itu lah. Itu lah. Hah? Jaka duit tuh hilang, kadada nang maambil, siapa nang menyangit, disangiti? Atau nah, nang supaya jangan sangit. فمن غلب عليه التوحيد. Seseorang menguasai atas hatinya oleh memandang tauhidul af'al misalnya. حتى يرى الأشياء كلها بيد الله ومنه. Sampai dia itu selalu memandang semua yang terjadi di alam semesta ini biyadillah, gawian Tuhan. Iya kah? Iya kah? Nah, jadi yadil, yadin, tangan kala. Itu lugat Arab. Jadi kata-kata yang menunjuk kepada kisah Allah dan menyebutkan kisah itu bahwa Tuhan betangan itu wajib ditafsirkan, ujar ulama khalaf. Iyalah. Kenapa jadi harus ditafsirkan? Yang jelas, undang-undang ketuhanan, Tuhan itu mukhalafatuhu ta'ala lil, itu dulu undang-undangnya. Tuhan tu kada sama lawan nang baharu. Nah, tapi ada kalimat yang menunjuk Tuhan tu betangan. Tapi permanen sudah pedoman Tuhan kada sama lawan nang baharu. Berarti tangan ini nih, ini kata kiasan. Kada mungkin bebujuran. Kada mungkin. Itu logika sudah. Kada perlu beguru ke aras. Logika aja. Karena bila urangnya ini mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, disebut dalam kata Quran kah, hadis kah, yang menyatakan bahwa Tuhan betangan, harus betafsir. Atau kada betafsir, yaitu diserahakan artinya itu kepada Allah. Bisa aja. Adapun nang menafsirakan ya ulama khalaf. Apa tafsirnya yadun? Maknanya menurut mereka, yadun di sini kinayah dan kiasan tentang kuasa. Karena nang banyak begawi itu adalah manusia ni tangan. Nang banyak lah. Amun rambut kada begawi. Talinga, suah lah talinga mirip acan? Kan kada mungkin. Iyalah. Talinga mamutik lombok kada mungkin. Nang biasa begawi itu tangan. Kisah manusia nah. Nah, bila begawi berarti punya kuasa, punya kawa. Karena status begawi pasti kawa. Amunnya begawi tapi kada bisi kudrat, kada mungkin. Karena urang nang begawi itu ada beisi kawa. Maka yang dimaksud dengan tangan di sini adalah kudratnya Allah. Nah, apabila ada urang beceramah bahwa Tuhan beisi tangan nang kaya kita, itu ngarannya tepelampang lawan mukhalafatuhu ta'ala lil, itu sudah. Biar inya datang dari aras, mamadahakan bahwa Tuhan tu betangan sama lawan kita. Bahkan hadis lagi, Hajarul Aswad yaminullah fi ardi. Hajarul Aswad nang belekap di Baitullah itu yaminullah, tangan kanan Allah. Berarti Tuhan itu betangan kanan. Nah, lalu inya memadahakan bahwa Tuhan bisi tangan. Mananya? Ya Hajarul Aswad. Hirangnya pang. Tangan Tuhan. Hajarul Aswad itu makhluk. Maka kita sudah betajak mukhalafatuhu ta'ala lil. Bah, kayapa maksudnya? Nah, tafsirkan kada tepelampang lawan mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Kan mudah. Silahkan tafsirkan, tapi jangan terganggu pedoman asal. Nah, biasanya urang bila basalaman lawan manusia itu tangan kanan, artinya sawat badapat, sawat parak, mintolah. Nah, urang nang mencium Hajarul Aswad itu sama mencium Tuhan. Mustahil Tuhan betempat. Nang disambat tangan kanan, nang dimaksud sebukuan. Itu isyarat dekatnya seorang hamba dengan Allah. Dekat dalam arti bukan bejarak. Mun bejarak itu beikung pulang Tuhan kena. Jadi harus jangan tepelampang lawan mukhalafah. Kayapa tafsirnya? Silahkan tafsirkan, tapi jangan tepelampang lawan mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Nah, debat masalah tangan, kita ini urang beuntung. Kada harus berpikir lagi. Kada harus berijtihad lagi, bukai kitab tafsir, selesai. Sudah perjuangan ulama-ulama bahari berjuang habis-habisan. Mereka pilihan-pilihan Allah, bahkan sampai spesialis Quran bergelar mufassirin. Beberapa tafsir-tafsir Quran, baik itu Jalalain, Ibnu Katsir, Baghawi, Marah Labid, dan lain sebagainya yang mu'tabar dan mu'tamad. Bukai, kada usah beijtihad lagi. Bukai. Apa menurut mereka? Apa pendapat mereka? Oh, kita kan harus langsung memaham Quran. Terus yang bilang harus langsung tuh manusia biasa. Apa bedanya lawan pengarang kitab? Ulun misalnya berfatwa, kada boleh membuka Jalalain, kada boleh membuka Marah Labid, kada boleh, kita harus punya kepintaran sendiri, jar ulun. Maka jar ulun, tafsir yadun itu ialah tangan ulun ni manusia jua. Kada bida lawan nang pengarang, alim pengarang lagi pada ulun. Coba pakai utak bapikir tu, jangan pakai lintuhut. Ya, jelas? Bukai aja lagi. Apa susahnya? Hah? Ini tafsir, tafsir Malalain, lalu ai camuh. Urang Jalalain, inya Malalain. Ham. Kada usah lagi besusah payah lah. Kita sekarang nih, nah, misalnya kada usah lagi mencari hadis sahih. Udah Imam Bukhari ampun tugas. Bukai aja lagi. Nah, terus yang menafsirkan hadis siapa? Ulama-ulamanya sudah ada. Kada usah jua umpat bapikir lagi. Tinggal turuti. Nah, jaka urang manu komputer tu napa, copy paste. Nah, itu aja lagi. Apa yu susahnya zaman akhir ini? Kenapa jadi banyak berdebat masalah itu? Kembalilah kepada ulama, karena mereka menurut pandangan Allah orang mulia dan pilihan Allah. Akrimul ulama fa innahum indallahi kurama. Siapa ulama? Orang bahari. Kita ni menuruti. Kita kada sangat pantas, kada sangat pantas disebut ulama. Karena nang bujur bejuang maambil ilmu, menyebarakan ilmu tu urang bahari. Sudah, tangkap dah. Tinggal nang di bawah nang ini mangaji di pesantren lawan guru, bukai fikihnya begini, begini, begini. Oh, kaya ini. Tauhidnya begini, begini, begini. Kada lagi bacari, apa nang dicari lagi? Hah? Tasawuf, apalagi mencari, cari dalil hadisnya, dalil Quran, apa bacari, sudah, sudah. Tabulik pulang, kasian ulama bahari sudah mencariakan, malah sudah maulahakan makanannya, tinggal kita manyuap haja lagi. Handak baolah makanan hanyar pulang lah, handak baolah lagi lah, tantu nyaman, tantulah nyaman, busiah kada nyaman. Amun nyaman jua, berarti nang bahari tu nyaman jua. Mun sama-sama nyaman, baik umpat. Coba pakai pikiran. Lalu urang wayah ini, aku menemukan pahaman hanyar. Hanyar nangapa? Sama ai lo nang bahari jua. Asa kadada pang nang hanyar. Kadada. Nang hanyar tu dada. Bisa. Nang ada nini urang bahari tu pang sudah. Jadi jangan sampai kita dibunguli, dibuduhinya oleh orang. Ada nang bisi kajian nang kada sing sembahyangan lagi. Nah. Ada pulang nang bila bayar setengah juta jaminan masuk surga. Kada sembahyang, kada puasa lagi, bulih haja. Unda jaminannya. Wah. Maka nang pangoler lalu tasalur. Bakat ija ni nah. Makan ni jar, unda ni nah dapat dari Rasulullah jua. Nang menyuruh kada sembahyang tu nah, nang menyuruh kada puasa tu nah, Rasulullah lah. Coba pakai akal aja tuh, pakai logika aja. Rasulullah tu pintar ai kada suah kada sembahyang. Rasulullah tu kada suah kada puasa. Oh, unda dapat beduduaan lawan Rasulullah. Ilmu rahasia nang kada disampaiakan sidin lawan urang. Mun sidin kada menyampaiakan, berarti kada nyampaiakan jua lawan nyawa. Ih. Nah, lah, ini nang anum-anuman nih. Kita ni bungul dua kali tambuk. Turuti nang bahari sudah, sangkalang-sangkaling tampurung bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling, tuju lurung urang dahulu. Nah, itu aja sudah. Nah. Memandang inya, semenyaan inya gawian Tuhan. Wa minhu, semenyaan ini nang bagawi seikung aja jinya. Ujar inya nih. Nah, bila inya kawa maamalakan itu, fala yaghdabu ala ahadin min khalqih. Sifat marah hilang jua dari urang ini. Mbah handak wani-wani tasangiti Tuhan, cucubai. Ya. Jalan, dakui, gugur mangga ke kepala. Gawian Tuhan inya. Ini urang ni kaya itu aja. Kada mau menyangit, siapa nang menyangit sakiti. Walaupun ada nang menawak, mulai atas pohon, pidik, kena bujur ke kepalanya. Gawian Tuhan. Padahal inya melihat ai, Utuh Longor nang menawak. Melihat, tapi inya memandang biyadillah wa minhu. Ini jinya gawian Tuhan. Seikung aja urangnya pelakunya, Allah. Keluar dari masigit, kadada sandal, inya kada nuduh siapa-siapa. Tahu dah ja pencurinya. Pelaku malingnya nih tahu. Siapa nang maambil? Nang membari jua ai. Kada mungkin nang maambil ni lain pada nang membari. Jadinya kada pernah kipuh, lawan kada pernah penyangitan. Dakui gugur piring, gawian Tuhan. Dakui tampar urang, gawian Tuhan. Kada pernah bapikir handak maanu urang. Kenapa? Urang tu kada bagawinya. Itu kan nang dilajari oleh almarhum kuitan Abah Guru kepada guru. Jaini, lain gawian makhluk. Itu ja tu nang ditanamakan dulu. Penjelasannya dudi, penting dulu. Lain gawian makhluk. Bisa. Lagi halus. Jadi diambil urang iwak bakas maunjun kada sangit. Handak wani sangit, bujur jua nih gawian Tuhan. Jadi sifat sangit tu kada sawat jadi gonol di dalam hati, lagi halus sudah dimatii. Jadi menyangit tu kadada. Apa gerang amalannya? Tauhid. Idh yarahum, karena inya memandang manusia semua ini musakhkharina, digarakakan, dimudahakan, dijalanakan, fi qabdati qudratih, di dalam ganggaman ta'alluq qudrat yang dinamakan qabdah. Hah? Artinya kudrat itu siap. Handak ke sini bisa, handak ke sini bisa. Handak membari bisa, handak kada bisa. Handak menjulung nikmat bisa, handak kada bisa. Selama handak menjulung bisa, handak kada bisa, itu diumpamakan seperti dalam ganggaman. Nah, jadi diistilahkan dalam tauhid qabdah. Jadi handak menjulungi duit, kawa Tuhan. Handak kada pang, kawa jua, sarah sidin ai. Bila sidin menjulung, jadi, bila sidin kada, jadi. Jadi waktu balum menjulung lawan kada, ngarannya dalam qabdah sidin. Dalam kebebasan sidin, dalam keharusan sidin. Mau membari hak sidin, mau kada hak sidin. Musakharin, semua diatur, dimudahkan, digawiakan, dijalanakan fi qabdati qudratih. Nah, contoh nang kita lihat lawan mata, kal qalami fi yadil katib. Seperti polpen kada bagarak kecuali digarakakan tangan si tukang tulis. Itu contoh nang kita lihat aja, sekedar menghampirkan paham bahwa polpen kada kawa disangiti. Nang disangiti tu tukang tulisnya. Baju ikam ni sing barasihan, lalu ada nang mencoret, bamamai lawan polpen kah, bamamai lawan urangnya kah? Mun bamamai lawan polpen, bungul. Bungul banar polpen nang ini, katahu muang, bangsat aja tahu. Ada tu, padahal urang gila hanyar kita. Karena memarahi yang bukan pelaku. Walaupun dari dia tulisan timbul. Walaupun dari dia coretan timbul, tapi memandang tauhid bukan dari dia. Nang pelaku bujur katib, tangan nang menulis. Jarijinya. Paham? Nah, cuma bapikir ai pulang, handak menyangiti Tuhan, wanilah. Aku, iya, kukuruk mangga ke kepala, gawian Tuhan. Eh, Tuhan, sini. Kelahi kita. Nah, ini gila lagi ini pada nang tadi. Ini gila pada nang tadi lagi. Jadi, polpen itu kan kada bisi daya dan upaya nang meolah tulisan mun kada bantuan siapa? Tangan, minta olah. Nah, ya. Nah, jadi polpen tadi sama lawan makhluk nang ada nih. Nah, makhluk nang ada nih sama lawan gambar nang di dinding nih. Gambar di dinding tu begarak kada bisa, badiam kada bisa. Mun ikam manantang gambar, nang pintar siapa? Nah, jadi ikam. Ini gambar nih di dinding. Nah, jadi ikam. Tok ya. Uyuhnya iya, bungulnya iya. Gambar dilawan. Melawani gambar. Apa bakalahi melawani gambar? Wa man waqa'a. Malikun bidarbi raqabatihi lam yaghdib 'alal qalam. Barang siapa memutuskan oleh raja, jar raja putusan, bidarbi raqabatih, si pulan bin si pulan timpas gulunya. Ditulis oleh raja, tanda tangan. Imbah itu, culung ai. Ka mana? Ka nang dihukum tadi. Dibacanya, lam yaghdab 'alal qalam. Maulah nang dapat hukuman ni bamamai, bungul banar polpen ni. Gara-gara nyawa polpen ni unda mati dibunuh, unda mati digantung, unda mati dihukum. Maulah mamamai polpen, karena memang polpen pang tu kelihatan nya kalo nah. Karena nyawa memperkosa sapi, maka macam-macam ini hukuman namanya, maka unda putuskan nyawa ditimpas misalnya, atau karena nyawa membunuh, tulisannya nih, tanda tangan lalu nah. Putusan dikeluarkan tanggal sekian, hari sekian, jam sekian. No, tanda tangan ai, no, cap stempel lawan anu pulang. Apa? Nang pakai ilet tu apa? Ah, perangko. Apa? Ya, apa tadi? Meterai. Nah. Maulah menyangit lawan polpen. Mun handak menyangit lawan siapa? Lawan raja. Apa menyangit lawan polpen? Fala yaghdabu ala man yadhbahu syatahu allati hiya qutuh. Kaya itu jua inya kada kawa menyangiti urang yang baistilah yazbahu syatahu, menyembelih kambingnya. Allati hiya qutuh, padahal kambingnya tadi itu makanan pokoknya. Kenapa jadi kada wani menyangit? Karena inya memandang nang paman nang menggayat parang ni lain ampun gawian. Padahal yazbahu, baistilah sidin menyumbalih. Cuma inya kada memandang. Lain gawian sidin, jarnya. Kawan kaya itu dasar kada panyangitan pang, Bib lah. Bujuran pang. Ranai ja. Dan dasar dalai dalam hati jua ranai. Kada nang ranai, tapi hati bangsat kurang ajar hantu jar tu ngarannya, masih menyangit lagi. Nya hati dulu dikibas-kibas, dikikipasi lawan tauhid lo supaya dingin. Itu yang diamalkan awal oleh Rasulullah. Iqra ya Muhammad. Jar Nabi, ma ana biqari. Baca olehmu, hai Muhammad, katanya Nabi, ma ana biqari. Ulun kada kawa membaca. Iqra ma ana biqari. Iqra ma ana biqari. Lalu Risalah Qusyairiyah dikarang oleh ulama tasawuf. Di situ ada penjelasan tentang Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ujar sidin, bukan hanya Iqra. Uktub ma ana bikatib. Salli ma ana bimusallin. Kalau kita disuruh, "Hei seseorang, salat kamu," jawaban kita, "Ulun kada kawa sembahyang." Hah? Baudu nyawa, "Ulun kada kawa baudu." Iqra bismi rabbik. Baudu nyawa, mun Tuhan manolongi pasti kawa. Nah, mun nitu maka mayu ha. Jadi am ketika hayya 'alas shalah, la haula wala quwwata illa, nah. Jadi hatan baudu ni lain gawian unda. Ni urang maudui. Nah. Hatan sembahyang ni lain gawian unda. Sudah, ma ana bimusallin. Aku kada kawa sembahyang. Uktub, tulis. Ujar kita, ma ana bikatib. Aku kada kawa menulis. Saat menulis berarti lain gawian seorang. Itu aja dulu latihannya. Soal iktikad sudah, nang membari bakas Allah. Si hamba beisi usaha ikhtiar. Kita kada Jabariyah, kita kada Mu'tazilah, kita Ahlus Sunnah wal Jamaah yang mensabitkan bakas hanya ampun Allah dan si hamba beisi usaha ikhtiar. Ini praktek aja lagi, kalimatnya lalu jumli. Ma ana bikatib, aku kada bisa menulis. Dah, paham dah kita. Bukan meniadaakan usaha ikhtiar, kada. Bukan menafikan, menghilangkan usaha ikhtiar, kada. Ini praktek. Hah? Jadi supaya kita pertama kada penyangitan lagi, bujur jua pang lah. Jadi apa aja nang digawi, nang datang lawan kita, ini gawian Tuhan. Kenapa sidin menggawi kayak ini? Ujian. Paham kada? Nah, ujian aja. Paham kada? Bila paham, maripat ngarannya. Bila kada paham, tambuk ngarannya. Kada bangang. Iya lah. Yang dipinta Tuhan paham. Daku, iya. Ya Allah. Tawa kurang rumah nih. Lawan batu, maka pas disirap baluang masuk ke kamar. Kada usah lagi nang, "Hei bungul, saya menawak." Kadada jua urangnya. Bungulan inya mah manawak tu bagana. Handak dipukuli urang kampung, ya kalo? Pastinya mana waktu bukah. Mbah pang. Ini apa nih maksud hikmat perintah apa? Di balik gawian sidin nih, membungkasakan atap, memasukakan batu ke dalam. Nang nyata aja dulu, ambil batunya buang. Itu nang nyata. Nang kadua, isuk bila ada duit, tutupi sirap nang baluang nitu. Nang katiga, sudah kalo, sudah kalo, buang batu, sebuting dah terjawab. Karena malam kada kawa ai. Kada kawa nutupi nang luang nang gonol nitu. Mbah pang, isuk ai. Nang katiga, tutui lagi bini, baapa bapikir panjang lagi. Kan selesai masalah. Apa, buang batu sudah. Iya kalo? Atap kada kawa digawi malam. Lituk-lituk malam baik malituk-lituk bini. Kan selesai masalah. Gerunum, gerunum. Siapa manawak? Dasar kada bautak, kada baakal, hantu utak tambunau. Unda malam ni sembahyang hajat, mudahan nang manawak mati muak darah tebirangkang 7000 turunan. Uma. Seramnya aja malaikat. Seramnya aja malaikat. Nah, babuang batu. Kadada rasanya nah. Kita ini mengawani urang itu baik tarus tu kadada. Kecuali ikam mun handak bakawan urang baik tarus lawan Rasulullah siang malam. Hanyar ikam batamu urang nang baik tarus siang malam. Atau bakawan Allah Ta'ala sama sakali. Bahkan kaya ini nah, handak bakawan lawan urang nang baik tarus. Atau ikam misalnya serantang seruntung lawan malaikat. Jibril kah jadi anu di-add nih. Kawan di WA. Jibril aja. Kadada nang menyakiti ikam. Selama ikam bakawan lawan manusia. Bahkan selama ikam bakawan lawan binatang, suatu saat kejahatan menimpa ikam. Hanya satu jawaban, jangan jahat. Tetaplah berbuat baik. Karena lebihnya kita karena berbuat baik. Mun sama tiap berbuat jahat, apa bedanya? Asa kadada pang bakawan ni nah lah, kawan ni baik seumuran tu kadada, pasti ada kekurangannya. Nang ngaran kawan ni manusia, ada tu kurangnya. Kekurangan kawan itulah disuruh mangarti, disuruh paham. Laki ni lawan bini, ya lah. Kadada pang nang manusia tu sempurna tu kadada. Ya lah. Nah, betamu laki lawan bini nih kawin. Laki ni jadi sempurna karena bini memandang kekurangan laki tu kada papa. Bujur kalo? Kada papa yang ai. Kekurangan pian ulun bisa mengerti. Nah, sempurnaan sudah laki. Jadi jar nang laki jua, ikam gin ada beisi kekurangan, tapi kekurangan ikam kada papa, aku bisa mengerti. Nah, sempurnaan sudah bini. Bujur kah? Kita jadi sempurna karena orang, bukan karena kita. Kita ngini kurang ai tarus. Cuma kenapa jadi sempurna? Karena orang ngerti kita. Jadi jar nang laki, kau adalah bidadariku. Ngoh, lo keluar ai rayuan. Kau adalah mutiara hatiku. Kenapa laki bilang bahwa istrinya sempurna? Bagi dia, kekurangan istri adalah kada papa dan bisa dimengerti. Nah, kenapa jadi muar? Nya kada kawa ngarti lagi. Nah, itu tah. Nah, bila mangarti, paham. Bila kada mangarti, bungul. Sudah. Bujur kah? Kada mangarti lawan bungul, lawan tambuk belain lah ya. Kada mangarti, bungul, tambuk. Besapupu sakali paling kada ya. Sama. Iyalah. Nah, paham telah. Cuma maamalakan ini, tauhidnya aja hanyar aja belajar jua. Hiih, talawas anu memandang makhluk sudah dan pina berikit, ngalih banar dicabut nah, akarnya panjang banar. Kaya galam tu kan rajin mun sudah tatajak ka tanah tu sawat 2 hari, ngalih banar mencabutnya sudah. Inya anu meisap tanah. Nah, ini bangat pada galam, mulai lagi halus sudah, aur makhluk aja nang dikawani. Siapa nang mencuntan? Abah inya. Patuh nang itu dah, nah, nang itu ja nang dipandir. Ada Rasulullah meninggal abah, siapa? Allah. Meninggal uma, siapa? Allah. Jadi Allah, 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 lalu asik kaya lawan Allah. Lalu dituruti oleh orang-orang saleh. Cara mendidik anak, akidah dan keyakinan. Ini gawian siapa? Lain gawian makhluk. Nah, itu dulu. Ini gawian siapa? Lain gawian makhluk. Ma ana biqari, ma ana bimusalli, ma ana bikatib, dan seterusnya. Nah, wa yandafi'u aidan, dan marah itu, mana tadi? Belum lah. Kama la yaghdabu ala mautiha, sebagaimana inya kada jua sangit waktu kambing tadi mati bakajut, walaupun matinya disembelih sekalipun kada marah jua inya, apalagi mati bakajut. Nang disembelih tu kan nyata kelihatannya haji nang menyembelih, noh, ya kada sangit. Assalamualaikum. Salam. Guru, bacakan doa guru ai. Jam 2 nih ngetok peguruan. Baca doa selamat guru ai. Ha, turun baca doa sidin. Makan nasi, ayam, tuntung. Minta rela guru ai, nang kami masak ni ayam nang kami sumbalih ayam pian. Guru tadi sudah napa nah, doakan selamat. Kayaknya ayam peguruan sembelihnya. Inya kaganangan dan menghormati jua lawan peguruan nih. Mun kita hantup berataan inya kada nyaman. Ayam, ayam guru. Kita ketok di rumah sidin. Oh, kita suruh sidin baca doa. Tapi nang guru ni anu ada jua amalan tauhid. Jadi di hati nang guru lain gawian inya. Oh, ada menyangit? Lain. Jadi lain ini pelakunya, ini pelakunya ada. Berarti apa hikmatnya? Disuruh sidin dah bersedekah. Kan selesai. Mun gurunya ni maamalakan tauhid nih. Nah, mun gurunya memandang utuh nini, ubah muha sidin dah. Eh, ubah. Handak menyangit ya sudah tataguk. He, maka seorang penggancangnya, bubuhannya pintar jua surungi buhannya tarus. Pian dulu guru aja. Itu tangan pian dulu guru. Santai aja, kami mambil berkat pian aja. Wah, dianuakannya tu pang. Tahu nang ayam seorang jua. Iya kan? Nah, itu nang disembelih tu kada sangit, apalagi mati bakajut, mati nang kada ada sabab johir nih. Nah. Idz yara, karena urang ini memandang adzibha wal mauta, jadi tasembelih tu kambing, jadi ada toh mati, itu minallah. Jadi kambing ni nah lah bedarah panggal gulunya, ni gawian Allah. Jadi kambing ni kada behinak lagi mati nih, ini minallah. Artinya la min ghairihi mintu. Ni lain gawian nang lain, inya ni gawian Allah. Kaya itu tarusnya memandang, datang di mana tumbuh sangit. Fayandafi'ul ghadabu bi ghalabatit tauhid. Maka kawa ditolak marah dengan tauhid yang menguasai hatinya. Wa yandafi'u aidan bi husnidh dhanni billah. Dan marah itu bisa jua hilang bila orang itu suka berpikiran positif lebih dulu daripada berpikiran negatif. Masya Allah, Imam Ghazali, kam kada gegampangan merumusakan masalah tu per bigi. Wa huwa, artinya sangka baik, bapikiran positif haja, an yara, bahwa dia itu utaknya aktif, badahulu memandang, nang badahulu dipandangnya, annal kulla minallah. Ini kejadian gawian Tuhan. Wa annallah la yuqaddiru lahu illa ma fihil khiyaratu. Allah kada mentakdirkan apapun kecuali di dalamnya pasti mengandung kebaikan. Itu ja pikirannya. Pasti inya, walaupun nya kada tahu nang mana kabaiknya, kada tahunya. Jadi pang zon, arti zon tu belum yakin, cuma jinya pasti ada, walaupun nya kada melihat lagi. Nah, hilang jua nih marah. Nah, jadi marah tu bisa hilang, ya kah? Karena satu tauhid. Yang kedua, marah tu bisa hilang karena husnuzan. Nah, cuma bilanya urang itu tauhid kada beisi, makhluk bedahulu nang dipandang, penyangitan iya. Atau pikiran selalu negatif. Jadi urang nih tengah malam mengetok lawang, lalu utak nih lo maling saku jar. An, ada urang bepikiran positif, kalau pina kula bahabar kematian. Nah, tabagus sedikit. Menelepon tengah malam, itu jar merayu kita banar ai menelepon jam 1 jam 2 ini jar. Kada tahu kula menelepon bahabar kematian nih. Nah, mama nyawa meninggal nyinya. Nah, urang bepikiran positif lebih dulu dari bepikiran negatif. Tauhid dan husnuzan. Nah, wa rubbama takunul khiyaratu, kadang-kadang inilah urusan Allah. Takunul khiyaratu, nang bagusnya bagi kita itu fi maradih, bagus garing. Wa ju'ih, bagus lapar. Wa jurhih, bagus luka. Wa qatlih, bagus mati. Nah. Ayo, kita kada tahu, rubbama bisa jadi nang bagus di awak kita nih garing. Justru itu tadi bilanya garing, sangka baik aja. Mungkin artinya Tuhan menakdirkan lawan unda nih ada aja baiknya, terserah sidin ai. Hah? Pasti ada baiknya. Nang nyata dulu kada bepikiran muyak dulu. Nah. Urang bahari itu bagus saja, jar. Nah, bagus saja jar. Itu dasar ampadal kancang. Ampadal kancang. Pikiran itu positif. Husnudzonnya tinggi. Nah, semangat dan harapannya besar. Tapi kalau orang negatif aja, orang keluar di Pal 18 langsung pasti melacur. Nah, di mana tahu pasti? Melihat kada, menghadapi langsung kada orang membuat. Kalau kelihatan orang main ini melihat, nah itu nyata melacur kan. Ini mah keluar dari situ pasti bejina. Hadang dulu, pastinya tuh di mana? Nang wani madahkan pasti itu nah. Inilah pengorbanan lalaki unda nih kawin pulang nih pasti sudah jar. Maka dasar bujur dah anu. Jadi jangan bapikiran nang kada-kada aja dulu. Jangan nang kada-kada, nang kada-kada, bapa jua nang kada-kada dipikirakan. Nungu ramalan macam-macam kena gempa aja. Kada apa-apa jua. Kada gempa ya mati jua. Gempa mati jua. Kena jar gunung meletus, kada apa-apa jua. Kiamat tu pang lah pada gunung malatus, kitanya nang malatus. Kada guru ai jar, munnya banjir datang ke Banjar nih, banyak nang mati lamas. Bah, kada apa-apa jua. Itik nang bisa bakonyong ja mati lamas. Apalagi kita nang kada bisa bakonyong. Dodoh ja itik mati lamas ai, kada ingat membuka lawangnya. Banyu naik tarus. Pas ai, kada lagi ja bakonyong, sangkut nah jadinya. Kada mati lagi itik. Itik nang bisa bakonyong aja mati, apalagi nang kada bisa bakonyong, wajar-wajar aja. Kada apa-apa. Busak-busak ai ja, nang kaya itu pang urang handak mati. Sakit guru ai, balum jua lagi. Bapikiran. Oh, mun kaya itu mati jar, kaya apa yu jar. Kada mati kaya itu. Ini lagi sehat. Duit di tangan, wadai di tangan, bapikiran mati lamas, bungul be mantuk wadai. Ih, kada mati jua lagi bebungulan. Kan utak ni lah kaliwatan laju. Kaliwatan laju utak ni, kalajuan. Ini ngarannya ban bajai belakang handak membalap ban muka. Ya ini nih. Kalajuan. Balum lagi mati lamas, urangnya di ranjang. Ya lah, wadai lawan duit. Nah, mun dah mati lamas kaya apa ya, busa-busa lalu mun dimenangi, bungulnya be mantuk wadai. An, apa, kalajuan, kalajuan. Nah, mun magun-magun bapikir jua, baik bapikir negatif, positif. Ya Allah, oh, kena mati unda, kena dibacakan Yasin, unda mati nyaman, mati unda senyum, baik nang kaya itu. Kada guru ai jar. Kalu ai nang kaya itu kita tu kan harus bapikir nang anu terburuk. Kada. Mudahan kada, ya Allah. Nang terburuk tu sudah. Munnya nang kaya itu jua, raditu billahi robba, tapi mudahan ai kada. Hah? Guru, mati nang bagus tu kaya apa? Jangan hidup lagi, itu mati nang bagus. Mun masih hidup aja pulang, kada mati ngarannya. Ih. Jangan bapikir nang kada-kada tu nah, santai aja hidup. Ikam tahu kada, kababanyakan bapikir nang kada-kada nang itu gin takarusut. Mau dikaya babelasungkawa juanya nah. Bujuran. Ih, nang santai aja apa, santai. Ini hari ini nah lah, ini malam ini nah, kita di majelis, ya lah, beibadatan, bepikirannya sudah nang negatif-negatif. Itu, ya Allah, apalagi pulang, si anu tu kena manampar unda, tapi bilanya manampar, wah, unda besangu lading sudah jar. Nah, besangu sudah. Jadi marah tu berkembang sebelum tumbuh. Belum betamu sudah menyangit bedahulu. Kan maulah kaya itu. Dah, bungulinya. Fala yaghdabu kama la yaghdabu 'alal qassat wal hajjam li'annahu yara annal khiyarata fihi. Nah, kalau inya yakin di dalam kejadian itu ada kebaikan, maka inya kada akan marah. Seperti inya kada marah lawan tukang urut, tukang sungu, karena inya memandang hasil dari gawian beurut atau besungu ini misalnya adalah khiyarah, di dalamnya mengandung napa? Kebaikan. Malah mengiau telepon, "Paman, sini nyawa. Bapak, urutakan awak ni nah, rengkot." Menyuruh lagi. Kenapa? Karena di dalamnya inya menganggap imbah beurut napa? Sehat. Sama urang dilaparakan Tuhan, di dalam lapar tu inya menyangka baik, ditarimanya lapar tu, dihakuninya lagi. Sama urang tah besuntik, suntik. Noh, maka pulang jua menteri ini. Anu, jarum suntikannya tu sadis. Kono wadah banyunya ni gin, noh, maka noh, ini ada kegampangan. Pacul pendeng, pipi burit nih. Nah. Tuk, mimi tu. Ada kegampangan, mau dibatawak mintu. Nah, iya kan. Tak, berikit sudah. Nyet. Oh, jarum nang kaya menyulam tilam. Sakit kalo, menyangit lah kita, kada malah. Berapa, Paman? Nah, nakuni upahnya lagi berapa? Kena babila ulun ke sini lagi, Paman. Jadi jar sidin kada jara ka nyawa. Kada jara ka nyawa. Nah, karena kita bepikiran di dalam besuntik ni ada nang baik, yaitu sehat. Jadi, mun bapikiran nang baik aja kada papa tuh. Ini dulu undangan nah. Kepada jamaah sekalian, laki-laki dan perempuan, diundang di Majelis Ta'lim An-Nisa atau Majelis Ta'lim Hababah Mastura Al-Habsyi, Jalan KS Tubun, Gang 2, Damai, Banjarmasin. Acara hari Kemis esok mulai jam 13.30 atau satangah 2. Lah, lalakian, bebinian, nang tuha, nang anum. Acara isuk habis luhur setangah 2, Jalan KS Tubun, Gang Damai. Majelis Ta'lim An-Nisa atau Majelis Ta'lim Hababah Mastura Al-Habasyi. Nah, itu lah. Nah, jadi Mudah-mudahan kita mencoba memasukakan ke hati kita tauhid seadanya lah. Bujur jua pang lah, lain gawian urang. Dimamai urang nitu lah, salah jua pang lah. Salah. Bahabis bemamai, bebungulan banar. Nang kadua pulang, jaka bapikiran positif aja pang lah. Iih, kada manyangit. Apa manyangit? Jaka bapikir positif aja tah, bahwa di balik ini adalah kebaikan. Karena untuk mendapat kebaikan perlu proses. Prosesnya dahanu perjuangan lawan pengorbanan, baru ada keberhasilan. Keberhasilan tidak akan didapat tanpa perjuangan dan pengorbanan. Kadang-kadang lebih banyak pengorbanan dan pengerjuangan, tetapi Allah adil, segonol pengorbanan dan perjuangan, sebesar itu akan dirasa keberhasilan. Nah, aja dah kita sandang aja dah. Bukah kada kawa jua lagi. Kawa lah ikam dagu, terjajak kulit pisang, tadangsar batu kana paku pulang. Untung jua, untung jua di lubang burit paku tu masuknya. Uma salamat banar, jangan bagarak lagi, salamat lapas. Jakanya di pipi burit, Allah, paku payung pulang. Ya Allah. Umpama di situ jua, ya sudah, anggap besuntik ai. Bah, kayapa jadi bawa beloloco kawa lah yo. Hatan dapat bala tu nah, bawa tatawa, bawa senyum aja. Sakit parut, entah kasayakan ai lawan bini nah. Sing-sing tapi. Ya lah. Anu, yang nang di bawah tu yang ai kada sakit. Hati-hati minyak angin. Mun takanan itu kalau pina mauk. Nah, tatawaan jadinya bawa beloloco ja. Ya lah. Minyak angin tu sadang lo panasnya, takana nang itu. Kada, kasian ai. Kasian ai, maras ai kasian. Nah, iya kalo. Nah, jaka mengurutakan lawan bini nih. Bini puyuh batis digegayai ai. Ini kada. Mau mana nini ya? Jaka urut sorangan. Pamuyakan. Kadang urutakan. Nah, sambil gericiki kan. Pok pian nih ya, urang burut-burut aja, gericik begericik aja. Mau kada apa-apa toh. Kada lelawas tindihi belakangnya mah. Kada ada namanya bagaya. Nah, ini kada. Jadi bini bekesah sedih, laki bekesah sedih, merista bedudua. Nah, timbul menangisan bedudua, seember banyu mata di besesedihan aja. Nang laki meungut kesian, nang bini memaraki begamat gitu. Eh, jar nang bini, kukira patung. Kasinggarakan pang. Buh, nang laki. Kembang ke patung ka aku. Kada bagarak pang pian. Ada apa yang mikirakan apa? Kalau pian cinta lawan ulun, baik pikirakan ulun. Jujur jua. Mikirakan urang, baik mikirakan bini. Ini bini nah kada bagalang, tukarakan galang. Bini kada babaju, tukarakan baju. Ini kada pikirakan urang, dia urang dipikirakan. Mikirakan sandalku pang nang hilang jar. Aku ka masigit tadi jar Jumahat, timbul hilang, maka aku hanya nukar. Kada papa, itu sandal. Bah, apalah artinya sandal dibanding ulun? Sandal kada pernah menghibur pian, ulun nang menghibur pian ni, nah kaya apa caranya supaya terhibur jua? Oh, jadi jar laki, mauk kah? Kada, ulun kada mauk, jar nang bini. Aku nang mauk, bungul ai jar. Hadang dulu jar bini, maambil banyu putih lawan bodrek. Pian mauk kah? Ini bodrek, ini banyu putih. Uma laki ni lah handak menyangit ada jua, handak loco ada jua. Jadi hidup tuh harus santai aja. Rasulullah bahaga belanjaan bukah di rumah lawan Siti Aisyah. Hah? Ada kita bujur-bujur bukah, kada tahan lagi lawan bini. Titip surat, aku tinggalkan ikam jar. Pikir ai sorangan kaytu aja. Nah, mudah-mudahan kawa kita maamalakan pertama tauhid, nang kedua husnudzon. Karena ini setidak-tidaknya berfungsi menjaga jangan penyangitan banar. Amin, amin ya rabbal alamin. Afdalu dzikri fa'lam.